Dyma'r myfyrdod ar gyfer Sul Ebrill y 5 ar 20. Nawr, mae Eglwys Bethesda yn cychwyn yn ôl yn cynnal oedfa ac yr un myfyrdod fydd yn yr oedfa. Os oes rhywun yn methu dod i'r oedfa, mae croeso i chi wrando ar y myfyrdod fan hyn wrth gwrs. Gan ni ddechrau gyda gair o ras. Bendithiau'n myfyrdod, a gwnaed y bresenoldeb yn amlwg i ni. Boed i'n geiriau a'n gweithredoedd fod yn gyfrifol ac yn ddoeth, a boed i'n ei barchu'n gilydd, a thrwy hynny dy barchu di. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwi'n darllen 10 adnod gyntaf, benod gyntaf o'r llythyr at y Galatiaid. Dwi'n eich chael i'n anodd credu eich bod chi'n troi cefn ar Dduw mor fuan. Troi cefn ar yr un sydd wedi'ch galw chi ato'i hun drwy helioni'r Meseia, a derbyn rhyw syniadau eraill sy'n honni bod y newyddion da. Ond does yna ddim newyddion da arall yn bod. Rhyw bobl sy'n eich drysu chi drwy ystymio'r newyddion da am y Meseia a'i wneud yn rhywbeth arall. Melltith Duw ar bwy bynnag sy'n cyhoeddi neges wahanol i'r un wnaethon ni ei rhannu gyda chi. Petai'n un hunain yn gwneud y fath beth, neu hyd yn oed angel o'r nefoedd, melltith Duw arno. Dwi wedi dweud o'r blaen a dwi'n dweud yr un peth eto. Os oes rhywun yn cyhoeddi neges wahanol yr un wnaethoch chi ei chredu, melltith Duw arno. Felly, ydw i'n swnio nawr fel rhywun sydd eisiau cael ei ganmol gan bobl? Ond nid ceisio plesio Duw ydw i? Ydw i eisiau bod yn boblogaidd? Taswn i'n dal yn ceisio plesio pobl, fyddwn ni ddim yn was i'r Meseia. Wel, mae'r testyn yn dod o blith yr adnodau yna ac o'r cyfeithiad arall, pwy yr wyf am ei gael o'n plaid yn awr, a'i dynion a'i Duw. A'i ceisio plesio dynion yr wyf, pe bawn am bryd o hyd ar blesio dynion, nid gwas i Grist fyddwn. Byw i blesio pwy yr i ni. Gan fod Duw wedi gwneud perthynas yn bwysig i ni, mae'r awydd ym mhob un honnom i gael ei garu a'i werthfawrogi. I ni newyddus i ennill ffafr eraill, ni angen ffito mewn. Y dywediad Saesneg am hyn yw longing for belonging, a mae hynny yn gyrru yn dewisiadau yn aml. Mae hyn yn wir am fanion, fel yr hyn ni'n wisgo, yn steil gwallt, ac yr un mor wir am ddewisiadau pwysicach, megis ble fyw a ble weithio. Mae'r hyn mae bobl yn feddwl ohono ni yn dylanwadu mwy arnom nag a sylweddolwn. Does dim yn bod ar yr awydd i gael yn derbyn am gwerthfawrogi gan bobl eraill. Mae hyn yn helpu ni gyrraedd yn potensial llawn, achos mae angen help eraill mwyn gwireddu amcanion Duw i ni. Mae Duw wedi'n creu fel ein bod angen yn gilydd. Ni gyd angen rhywun i gredu yno ni, i ddangos gwerthfawrogiad o'n bywyd ar hyn i ni'n ei gyflawni. Y drwg yw, wrth gwrs, fod yr angen yma sydd yn ein calon, am gael ein derbyn yn cael ei gamddefnyddio a'i gamddeall. Mae ceisio plesio eraill yn gallu tyfu'n obsesiwn, gan ddominyddu'n bywyd, gan greu rhyw ofn sy'n dinistrio'r enaid. Mae'r hyn a elwir yn disease to please, yn gallu dwyn ein hamser yn hegni a'n hapusrwydd. Mae'n werth gwrando ar yr hyn ddywedodd yr actor Americanaidd Bill Cosby. Dwi ddim yn gwybod beth ydy'r allwedd i lwyddiant, ond dwi yn gwybod mae'r ffordd i fethu yw ceisio plesio pawb. A chi wir yn fe. Yr ochr dywyll i'r awydd am gael ein derbyn yw'r ofn o gael ein gwrthod. A mae hyn yn sicr wedi gwiro llawer iawn oddi ar y llwybr ac yn llunwyd gan Dduw ar ei cyfer. Un o hoff dactegau y diafol yw tynnu sylw pobl oddi ar yr hyn sy'n iawn. Mae tuedd gan y diafol i sibrwd yn ein clust beth fydd bobl eraill yn feddwl.
Mae'r ymdeimlad yma o ofn cael ein gwrthod yn effeithio'n gryf ar ein hawyd i wneud yr hyn sy'n iawn. Dyna pam fod peer pressure yn cael effaith mor gryf ar yr hyn yr ydym yn wneud a dweud. Mae pobl ifanc yn wynebu peer pressure aruthrol yn yr ysgol, a pobl yn wynebu'r un peth yn ei gweithle ac yn y gymuned. Mae busnesau a llywodraethau yn llwyr ymwybodol y hyn ac yn manteisio arno. Mae'r Beibl yn ein hannog i fod yn ymwybodol iawn o deimladau'n gilydd. Ond mae'r Beibl hefyd yn ein rhybuddio rhag gadael i ofn cael ein gwrthod, yn gadw ni draw rhag cyflawni dymuniad Duw. Dyma ddywed adnod o benod 29 o lyfr y Diarhebion. Magl i'w ofni pobl, ond diogel yw'r un sy'n ymddiried yn yr arglwydd. Celwydd peryglis i'w meddwl os bydd pawb yn fy hoffi be fydda i'n hapus. Mi allai'r celwydd yna'n gwneud ni'n anhapus, oherwydd y stres o boeni am beth mae eraill yn feddwl ohono ni. Mae yna ddrwg effeithiau wrth geisio'n rhy galed i blesio pobl, oherwydd nath Duw mo'n creu i gyflawni disgwyliadau pobl eraill. Mi allwn wneud pob math o waith da, ond os mae'n bwriad i'w plesio eraill ac ennill ein canmoliaeth neu osgoi ei berniadaeth, di ni heb ddeall pam bod rhaid i ni weithredu yn dda. Mae Paul yn gwbl glir yn hyn. Nid y sawl sydd yn ei ganmol ei hunain, ond y sawl yma'r arglwydd yn ei ganmol sy'n gymeradwy. Pan mae'r hyn sy'n cyfrif yw barn Duw, mae barn eraill yn diflannu fel niwl. Barn pwy sy'n cyfri i chi? Pwy bynnag yw'r person hwnnw, dyna'ch Duw chi. Os ydych yn cyfri barn rhywun arall gyfiwch na barn Duw, rydych yn ymbweru'r person hwnnw ac yn ei osod uwch law Duw. Mae plesio pobl yn gallu arwain at bob math o bechodau, a mae'r Beibl yn frith o hanesion fel hyn, pobl yn rhoi mewn i peer pressure. Reuben yn gwerthu frawd ifanca Joseph i gaeth wasiaeth, oherwydd pwysau gan ei frodyr. Aaron yn adeiladu delw air am fod y bobl wedi gosod pwysau arno fe. Samson yn torri a ddewid i Dduw oherwydd pwysau gan ei gariad. Pedr yn gwadu'r Iesu oherwydd ei fod ofn barn eraill. Pe byddwn ni'n onest, i ni gyd wedi rhoi mewn dan bwysau eraill ar ryw adeg. Mae adnod yn llyfr Exodus yn rhoi cyngor amlwg iawn i ni, paid a dilyn y lliaws i wneud drwg. Ac yn llyfr y Diarhebion hefyd, fy mab, os hydi'r digan bechaduriaid, paid a chytuno â hwy. Mae plesio pobl yn gallu arwain at ragryth. Mae yna beregl i chi guddio eich hunan go iawn wrth wneud hyn, ildio ar eich argoeddiadau, mwyn bod yn boblogaeth. Fe gyfeirodd yr Iesu at ragryth fel yna ymhlith y Phariseaid. Gwrandwch, chwi yw'r rhai sydd yn ceisio cyfiawnhau eich hunain yng ngolwg y cychoedd, ond y mae Duw yn adnabod eich calonnau. Oherwydd yr hyn sydd ar uchel yng ngolwg y cychoedd, ffieidbeth yw yng ngolwg Duw. Am ganrifoedd, mae'r diafol wedi defnyddio ein hofn o gael ein gwrthod gan eraill i dawelu credinwyr. Dyma ddywed Iwan yn ei efengyl. Nid oedd neb yn siarad yn agored amdano rhag ofn yr Iddewon. Beth mae Duw yn ddefnyddio felly i draws newid y meddyliau? Yn syml iawn, y gwir. Y gwir. Geiriau'r Iesu yn efengyl Ioan yw, bydd y gwirionedd yn eich rhyddhau. Os byddwch chi'n teimlo dan bwysau megis peer pressure, mae rhaid cofio rhai pethau. Cofiwch na all Duw hyd yn oed ddim plesio pawb. Enghraifft, bydd cefnogwyr 2 dîm yn gweddio am gael ennill y gêm. Bydd 2 set o gefnogwyr yn gweddio i'w plaid ennill etholiad.
ond bydd rhai yn siomedig. Ambell ddiwrnod, bydd ffermwyr yn gweddio am law, a phlant yn gweddio am heilwen. Mae'r rhestr yn ddiddiwedd, ond all Duw ddim plesio pawb, ac os na all Duw blesio pawb, pa obeth sydd gyda ni i wneud. Hyd yn oed, pe bai pawb yn eich hoffi ac yn hoffi eich barn, bydde hynny'n awgrymu nad oes gennych argyhoeddiadau dofn i gredu ynddyn nhw, a dim egwyddorion yr ydych yn fodlon eu hamddiffyn. Gwau chi pa fydd pawb yn eich canmol oherwydd felly'n union a gwnaeth ei hynafiaid i'r gai broffwydi. Cofiwch hefyd, nad ydych angen sel bendith pawb arall i fod yn hapus. All neb ddwyn eich hapusrwydd. Fe allwch fod mor hapus ac yr ydych yn dymuno. Cofiwch hynny. Mae'r byd wedi mynd yn le'r hyfedd. Ni'n gwybod hynny. A pobl yn hoff o ferniadu gilydd ac achwyn am ei gilydd. Does dim amheuaeth y bydd rhai yn berniadau ffordd i chi'n edrych, yn bychanu eich cred, yn eich amharchu chi fel person. Ond does dim rhaid i'r ferniadaeth yna ladd eich ysbryd. Does dim pwynt treulio awr ar ôl awr yn ceisio plesio'r bobl yma achos dyw e byth yn gweithio. Cofiwch nad ych chi yw'r broblem. Nhw yw'r broblem. Cofiwch fod yr Iesu'n eich derbyn heb unrhyw amodau, a chanolbwyntiwch ar hynny. Dyma'r graig yr adeiladwn ein bywyd arno, yr un sy'n saff o roddi hapusrwydd i ni. Cofiwch hefyd mai dros dro i unrhyw beth sy'n ymddangos yn bwysig nawr. Yng ngoleuni tragwyddoldeb, dyw barn pobl nawr ddim yn bwysig o gwbl. Yn y byd materol yma, fe ddywed rhai fod cyfoeth a llwyddiant ac enwogrwydd yn cyfrif yng ngolwg pobl. Ond y gwir yw, does dim gwerth parhaol yn rhain. Tymor byr yw nhw. Fydd y manteision byth yn para. Cofiwch yn y pen draw mai dim ond un person sydd yn rhaid i chi blesio. Os ydych yn plesio Duw, mi allwch anghofio poeni am adwaith pawb arall. Mae hyn yn gwneud bywyd yn llawer mwy syml. Yna, cofiwch y bydd rhaid i ni roi cyfrif am ein bywydau i Dduw rhyw ddiwrnod. Bydd rhaid i ni gliro pob peth a ddywedwyd ac a wnaethwyd gennym. Na chi rhywbeth i dynnu dyn at ei god yn dyfe? Peidyd yr un o'n hon, wadu ein ffydd yn cred byth. Cofiwch, na wnaeth yr Iesu'n gwadu ni o gwbl. Bu farw ar y groes, ein mwyn. Ydych chi wedi cael y profiad o fod eich chywilydd cyfaddau eich bod yn Gristion rhag ofn na fyddech yn boblogaeth. Cofiwch y bydd rhaid i ni ei wynebu rhyw ddiwrnod. Oherwydd pwy bynnag y bydd arnynt gywilydd ohono fi ac om geiriau, bydd ar fab y dydd gywilydd ohonynt hwythau pan ddaw yn ei agoniant ef a'i dad ar angylion sanctaidd. Cofiwch yn olaf, mae Duw a'n gwnaeth, neb arall. Dyma'r gwir terfynol sy'n rhaid i ni ddal gafel ynddo fe. Dyw Duw ddim yn mynd i ofyn i ni ar y diwedd pam nad o ti fwy tebyg gyda frawd neu dy chwaer. Dyw e ddim yn gofyn a oedd e ti'n boblogaidd. Na gofyn a wnest ti gyrraedd disgwyliadau pawb arall. Bydd Duw yn gofyn a lwyddes ti gyflawni ar hyn yn creais ti ar ei gyfer. Sdim rhaid bod yn eiddigeddus o neb arall, ond does dim rhaid plesio pawb arall. Gwasanaethu Duw a'i blesio fe yn ein ffordd o fyw yw'r unig beth pwysig mewn bywyd ar y ddaear yma. I farn ef sy'n cyfri, wff di bawb arall. Yng ngeiriau'r hen addolwyr, fe geidi dy wobr yn y nefoedd. Pethau na welodd llygad, ac yna chlywodd clust, ac na ddaeth i feddwl neb, y cwbl a ddarparodd Duw ar gyfer yr rhai sy'n ei garu.
mwyn ei enw. Amen. Gawn ni weddiw. Diolchwn i ti o dad am y dystiolaeth sydd ar gael amdanat. Wrth edrych o gwmpas, gwelwn dy fawredd a thogoniant. Yn dy gariad mawr tuag atom. Rhoddais datgyddiad llawnach oedd hun yn dy fab Iesu Grist. A anfonais di'r byd yn un ohono ni. A thrwy ei fywyd pyr, e weithredoedd a eiriau. Gwelsom ddarlun clyriach ohono ti. Gwelwn felly mae yno ti yn unig, a mae ystyr ei fywyd. Dyna paham rydym yn dy gadnabod yn ddiw ein bywyd ni, ac anelwn at y Plesio di yn unig. Trwy'r Iesu gwelwyd mor fawr oedd y gariad di. Cariad oedd yn barod i aberthu Iesu yn ein lle, fel a gallem dderbyn fyddeiant o'n pechodau, a chael ei chawdwriaeth i'n heneidiau. Felly, paid a gadael i neb ohonom fodloni ar lain a thydi yn llwyr, yn sbardun ein bywyd. Cadw ni o fewn cylch dy gariad, trwy dy fab Iesu Grist. Amen.